Ишаадыруа еиԥш, мышқәак раԥхьа аинициативатә гәыԥ рыҽҭаргалеит ЦИК аҟны, азҵаара ақәдыргылеит изаамҭантәи алхрақәа мҩаԥыргарц азыҳәаны ареферендум мҩаԥыргарц, жәакала. Ҳәара аҭахума, азакәан аҿы, Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан, аконституциаҿы уи аҩыза азин ыҟоуп. Нас арҭ агәыԥқәа ари хықәкыс ишьҭызхыз ибзиан ирдыруеит, ибзиан иазхәыцит ҳәа сыҟоуп, ргәы иҭаркыз аус. Ари ажәлар русуп, нас ари аҩыза аус ду аҟны амҩа уанықәгыла, иушәароуп, иузароуп, даара уазхәыцны унеироуп ари аус аҿы. Ну, агәаанагара сымоуп, нас, уа аԥышәа змоу политикцәа ыҟоуп, ажәлартә усуцәа ыҟоуп, уи рыгхарымызт ҳәа сгәы иаанагоит, аха сара сахьахәаԥшуа, иахьа ари аҩыза азҵаара ықәыргыларц азыҳәаны аҵыҵӷәы ӷәӷәа амазароуп ари азҵаара ақәыргылара. Ус иаахҵәаны иуҳәозар, ари аҩыза ҵыҵӷәы ыҟаӡам. Избан? Нас иара азакәан ишаҳәо ала, ас азҵаара ықәыргыларц азыҳәаны, нас, ҳахәаԥшып, аамҭагьы рацәак мцаӡац. Иахьа абри илшеит, абри илымшаӡеит ҳәаны алкаақәа ҟауҵарц азы аамҭа ыҟаӡам. Уи аҩыза, нас, аԥеиԥшра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаԥеиԥшроуп аусушьа. Уи дара хәшьарак арҭоит, аха уи ахәшьара зегьы, нас, зегьы ақәшаҳаҭӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза азҵаара анықәыргыло, ахада, аҳәынҭқарра ахада, избан? Избан азҵаара цәырҵуеит ҿыц алхрақәа зымҩаԥгатәу шықәсык ашьҭахь? Илымшо, игәабзиара ахҟьаны илымшама апрезидент? Мамзаргьы аконституциа еилеигама? Аҳәынҭқарра ашәарҭадара ҵишәаама? Џьаракыр аҵарҭышагара аҟынтә даадырԥшыма? Абри аҩыза азҵаарақәа, нас, глобалтә характер змоу азҵаарақәа ыҟамкәан, егьыс џьара аӡәы дшьацәхныслама, аӡәы дигәамԥхама ҳәа, нас азҵаара ареферендум аҿы анагара, ауаа ирылажьра ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Исаҳауеит, нас, аекономика ҭагылазаашьа уадаҩуп. Убригь ҳазхәыцып, аекономика ҭагылазаашьа иахьа, нас, адунеитә конъюнктура ыҟами, аекономикатә конъюнктура ииашаны ҳазнеиуазар, обиективла ҳазнеиуазар, нас, аҳәынҭқарра иагугьы ыҟазар ҟалап, аха изызыхҟьо иахьатәи аҭагылазаашьа абри, аконъюнктура анализ ҟаҵаны ӡәыр дазнеима? Абри, нас, ижәдыруеит, иахьа анефть ахә леит, амааҭ ԥсыҽхеит, Урыстәыла асанкциа иҭагуп, уи асанкциа ҳара иаҳнымԥшыр алшаӡом, ари адунеитә конъюнктура ҳара иҳахҟьаӡом. Аҳәынҭқарра ахада ихҟьаӡом, ари аҭагылазаашьа ҳара иаԥаҳамҵаӡеит. Ари ҳара иаҳзааиз ҭагылазаашьоуп. Аха убри зегьы иалагӡаны, иалшазгьы ҳахәаԥшып. Ҳара абиуџьет ишьақәгылаз аҵкыс иацҵан 600 миллион ҭанагалеит аҳәынҭқарра. Сынтәа иҳадаҳкылаз, иҳаҩсыз ашықәсан иҳадаҳкылаз, сынтәатәи ашықәс азыҳәан абиуџьет ҩынтә еиҳаны иҳадаҳкылеит, аҳәынҭқар ихахьы игеит абри шилшо ҳәа. Нас, уи аекономика аганахьалагьы аҽыԥныҳәа ӷәӷәа ҟауҵаратәы аҭагылазаашьа ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ара изыхҟьеи ҳәа уахәаԥшуазар, нас аӡәы дигәамԥхеит. Ҳахәаԥшып, ибзианы аинициативатә гәыԥ инеиз рышьҭахь игылоу, нас аҵаҳәа рызҭо егьиу, абарҭ еиҳараҩык аҳәынҭқарраҿы 10 шықәса инареиҳаны ачинуаа аус зуаз роуп. Рҭыԥқәа гәхьааргеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи зегь ҟалоит. Ну, иаахҵәаны иуҳәозар, ареваншуп зегь зыхҟьо, аха уара гәалак умазар, ари аҩыза аус аҟынтә ажәлар ралагалара иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы, аҽыԥныҳәақәа анырҳәо ҳазхәыцып, ишәгәалашәома, апрезидент мызқәак ракәын иҵуаз аусура далагеижьҭеи, Москва дцеит, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадеи иареи еиԥылеит. Дызцеи Москва ҳәа азҵаара ақәдыргылеит. Усҟан аекономика аҭагылазаашьагьы уалацәажәартә иҟаӡамызт, избанзар ҿыц дааит, НДС ҳәа иахьа изҿу уигьы ыҟаӡамызт, аха нас абри аиқәаҵәа шеиқәаҵәоу, ашкәакәа шышкәакәоу убарц азыҳәан иҟоу, Москва дызцеи ҳәа азҵаара ақәгылоит. Ҳара Москва ҳамцарц царҭак ҳамоума ҳәа сзҵаауеит сара. Мамзаргьы Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара ҿыц аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азыҳәан аҳәынҭқарра ахада Урыстәылаҟа данцоз амҩа ззыркуаз сҵаарц сҭахуп. Ԥырхагас иҟанаҵеи абри аиқәшаҳаҭра? Ҳшәарҭадара рӷәӷәазар, асоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьнатәызар, иахьа зегьы ззыԥшыз, нас, уигьы уҳәан-сҳәан рацәаны иалҵит, амц ҳаижьеит, апенсиа ҳаиҳәан иаҳмоуӡеит, Урыстәыла иҳарҭоит ҳҳәан иаҳмоуӡеит, иааит апенсиагьы. Аха уаанӡа цәажәарас иҟаз Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара ҳаизыҟазаашьа бжьихит ҳәа ацәажәара аҟан. Са сҵаарц сҭахуп, шықәсык маҷк инахыҳәҳәаны роуп иҵуа аусура далагеижьҭеи апрезидент, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахадеи иареи хәынтә рҟынӡа еиқәшәахьеит. Иҳамаз уи аҩыза аҭагылазаашьа уажәраанӡа, насгьы изцәырҵи абри азҵаара иахьа, абар, мчыбжьқәак роуп иҵуа Москва дцан дааижьҭеи Урыстәыла ахадеи иареи еиқәшәеит, аус бзиақәа напы адыркыларц ирыӡбеит. Сара убри аҩыза агәаанагара сымоуп, абри, нас, иахьатәи аҳәынҭқарра ахада иусура, нас, иақәшаҳаҭымыз, иалхра иақәшаҳаҭымыз, абра ирбоит ҳәа сгәы иаанагоит даргьы, аҭагылазаашьа дшаԥсахуа, аекономикагьы аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шыҟало, аицәажәарақәа рахьынтәи, нас, уҳәозар, аԥеиԥш бзиақәа цәырҵуеит. Абарҭ зегьы ҟалар, ишьақәгылар, насгьы иаҳдыруеит, уа аиԥылара аҟынтә иқәыргылан азҵаара Урыстәыла ахада Аԥсныҟа иаара азыҳәангьы. Уигьы дақәшаҳаҭхеит, абри иаарагьы нас ишьақәнарӷәӷәоит иахьатәи аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра, аҳәынҭқар ипозициа. Абарҭ зегьы ԥырхага зырурц ԥыҭҩык ргәы иҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убригь иахҟьоит иахьатәи аҭагылазаашьа. Сара агәра згоит, ари аҩыза амҩа ԥеиԥш бзиа амаӡам ҳәа. Нас, ҳара хатә ус акәымкәан, зеиԥш усла ҳазхәыцыр, убысҟан ажәлар рҭагылазаашьа еиӷьызтә зҭаху, убри дазхәыцроуп раԥхьаӡа иргыланы. Убысҟан ажәлар иргәаԥхогь ҟалоит, ажәлар ирзеиӷьугь ҟалоит. Егьыс ҳаиԥхнеины, ҳаиԥырхагахо амҩа ҳақәлар, нас, хара ҳнанагагәышьом. Аха сара агәра згоит, ажәлар еилкааны абри азҵаара иазнеип ҳәа сгәы иаанагоит, ииашоугьы ахәшьара арҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, сажәа хыркәшаны исҳәарц сҭахуп, аҵыӡӷәы ҳәа акы, ааигәарагь ыҟаӡам. Иахьатәи азҵаара иқәгылоуп.